supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Plemex. Sa istorya sa kakanan. Throwback Thursday. Araw kaining mga aldaw Kuya Nems. Kami ni Ate Jan, nagpapataw-pataw pa kami kaiyan sa Boracay. Nag-appear Ate Jan sa memories mo 3 years ago. Nahiling ko duman Kuya Ate Jan kung si Saiso tirador ki inumon, ki pulutan. Suppose ni Kuya Jimmy Nasalit. Ano daw ang posing niyan. Panahon na naman po ning tag-uran. So mga maharabol pa, napasiriring po sa mga beach resorts, magtaga ikmat ka mo, mag-check mo una kan panahon, bago po ka mo mag-schedule kan sa inong mga outing. And see to it, na well accounted an sa indong mga kaibahan dyan pag pasiring pa sa duman sa mga resorts, and then syempre sa pagpauruli. Ingat-ingat lang po sa mga mabirahes ngunyan. Kaso bago early morning, may nahiling na naman akong road crash sa may parte ka na Pilar Sorsogon. Imbelto naman Kuya Nems, motorsiklo. So tulong nakasakay duman, so driver, tapos so duwang back ride niya. Iyo po tabian iredo. Yan halos urual daw, may mga nairehistro. Ay, mairab na ngunyan po Ate Zen. Mairab na ngunyan. Sorry, I can't do it anymore. Baka kung ako lang, day carry bahanan so syempre masupog. Day na ako ki confidence ngunyan. Irab na po an nafe-feel ko ngunyan. Ako na confidence. Nag-appear kay Ate Zen sa Kuya. So, memories kan so TikTok ta. Roommate ko kay inisik Ate Zen duman sa Station 2 kan Boracay. Digdi lang, maski digdi lang po sa Albay, okay na kami ni Ate Jen. May napagauto po sa gabo sa nakaantabay sa indang mga harong. Ano daw kung nakaantabay ngunyan ang sa kuyang amigo, si Sir Mark Andy Marbella. Taon ni may message sa DCGB News Online. Sir Andy, baka po nakaantabay ka. Sabi digdi, sa Barangay 27, Victory Village South. Ano ba ang Victory Village South? Digdi sa may arani sa may Emission Center. Ano po Kuya Nems? Taang North kay Kapitan Loveresa. Sabi digdi, pakiriparo po tagrabing mga auto nakaparada sa basketball court pati sa may pababa sa BJB Emission. Mabarakal ki auto, mga wara sa diring parkingan. Ano pa ini, nakakasagabal po sa dalan, lalo na sa may basketball. Imbis na kawatan kan mga kaakian, daita ang auto kan mga pribadong individual na warang sa diring parkingan, ang ginibong parkingan iyo ang court. Paalion mo, iyo pa ang daragit sa imo, pakireparo man tabi. Baysa na po sir, ining nagsan kay ako yan sa tuyang DCGB News Online. Anonymous ini. Aram ko ang mga social media na kung halimbawa mga dummy accounts lang sa ani magpaabot nin concern. Baysa na po, si Sir Andy Marbella, abisuhan ko right after ka sa tuyang programa dahilan ta. Nasa paglibot man sinda kasuhapon nga, ni imitigsan sa kuya na mga pictures, yaon sinda dyan sa may partikan, EM's Barrio 1. Nasa pagkondukta po sinda nin road clearing. Pero kasubago Kuya Nems, hali ako dyan sa may Ibalon, tapos nag-tricycle ako digdi pasering sa, dyan lang sa may luwasan kandi sa JB. Nag-agi su tricycle, duman sa papaabot na concern kan sa tuyang mga paradang digdi. So,
So halipot na sadit na bypass road diyan sa may parte kan Orosite pabalda digdi sa may Legazpi City Public Market. Niyaon man giraray ko yan sa mga may mga nakamotor na nakatamong pa, may mga kotse na may nakatamong pa. Ano i-insel ngayon ng tamong na iyan? So may mga nakasuklob pa baga ko na kung mainit, bada medyo direktang maafektaran o makakatama ito duman sa vehikulo. May mga motorsiklo, may tindahan, di ko aram ko kung ang titigditinda duman, so mga tusok-tusok. Tapos, kung may mga nagbabarbecue duman, igwa po doon na umang giraray. Kaya man po giraray duman, despite ka itong ginibo ng road clearing program kan sa tuyang mga pag-iriba dyan sa task force kaayusan. Sabi nga ni Ibaga, maski ano nga yung babalik-balik mo kaiyan, kung an mga tag sa diri kaiyan, iyo po an baka uman disiplinado, at the same time, ito tiga po din dang ningas kugon. Useless man po giraray ngayaan mga efforts na iyan kan sa tuyang mga personalizing di mga empleyado kan gobyerno. And duman sa mga paradangog ta, sa mga mall goers, just in case po na kamuan mapadpad dyan sa may parte kan Pacific Mall sa Landco Business Park. Yaon po dyan sa second floor kan mall na iyan itong blood letting activity, blood donation drive kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol. Sagod lang po yan alauna nin pagkahapon, kaya may nagkapera pa kamong minutos na magpasiring dyan tanganing magdonar nin dugo and makapagsugpon po nin buhay duman sa mga pasyenteng nangangaipo. Kaso bago 10:45, sabi ni Dr. Selga, may sobra sa maabot ng 50 na mga blood bags ang sa indang nakolekta hali duman sa inang mga personnel. Hali po sa man iba-ibang mga jail facilities, mga personnel po ninda iyan dyan. May hali sa Santo Domingo. Nahiling ko nga duman sa kuyang amiga si Ma'am Grace Redrico. Halo yun ko ining amiga kuya nem. Spoon pa siya ka naka-assign dyan sa may parte kan Sorsogon. Ano pa ba? Sign pa ba yun na-assign si Ma'am Grace? Paringan ingon yan ta naka-assign na siya dyan sa may sa iyang home munisipyo. Dyan po sa Santo Domingo, Albay. And araw kaya ng mga activities na yan, dapat po nasuportaran ta. Dahilan taan katuyuhan po kayan iyo sumakatipon ni dugo na itatao po duman sa mga pasyenteng nangangaipo. Lalo na po ngunyan na medyo dakol-dakol ngayaan mga pasyenteng nangangaipo kaiyan. And then sarong baga nin dugo, posibleng mga tulo na mga persona ang matabangan po ino kaiyan. And then, syempre, makatipon nin sufficienteng numero nin dugo. And depende po yan sa mga blood type. May mga emergency cases po bagalan itong mga nag-undergo ki operation, itong sumay mga cancer, arog kaiyan, kaipuhan na po ninda nin marhay, answering po na mga dugo. And then syempre ipapairaraman po yan sa testing kung match po yan duman sa kaipuhan na dugo kansarong pasyente. And sa ibong kaitong tapos na bagang pag-i-inspection kaitong gun ban ang pagdarumduman po gararay kan PNP sa mga tag sa diri po unin mga unregistered, undocumented na mga armas, particular na badil, makipag-coordinate po kamo kaiyan sa mga magkakanigong ahensya kan gobyerno tanganing mairehistro po iyan. Tanganing day po kamo makampang sa anuman na kompromiso just in case na darahon po nindo iyan sa luwas kan sa indong mga residensya. And digdi man sa tuyang palibot, gari mahal pangunan ko yan. Nagsasaod ka pangunan ko yan. Nagpapamarket ka, magkano na po ang kilo kan karning uri? Gari mahal-mahal na ngunyan. Nasa 400 na kunyan kuya, 400 to 420. Sabi kan Department of Agriculture kayan last time na nakahuron ko. Expected po ninda ang paglangkaw kan presyo kan karnin iyan. Dahilan ta may mga areas pa ngaya kita digdi sa Bicol region na
nasa red category. Ang gustong sabihon, day pa ngaya pigtutugutan nga giraray kan ahensya na makapag-ataman nga giraray nin orig dahil nga ni po sa naafektaran po sindakan African swine fever o ining ASF. Pero ang pigahalat lang kan DA na makapag-complesinda kan mga kaipuhan na dokumento, tanganing ma-update man sa zoning na pigaapon and then ma-evalue sinda sa pink zone na ang gustong sabihon, pwede na po graray sindang atamanin orig. Pinakadakol pang nasa red zone, iyo po ang mga munisipyo dyan sa Catanduanes. Dakol-dakol pa dyan ng mga lugar and then sa may parte, saro sa Camarines Norte, iyo po ang Camarines San Vicente. And sana, after nila makapag-comply kan mga kaipuhan na dokumento, maibaliw naman sinda sa pink zone tanganing masustiniran itong demand kan karning origdi sa Bicol region. Pero day pa man kita nag-aabot sa point na nag-aangkat kita sa kataraning na rehiyon o sa luwas po kan Bicol region. Kaya na pagkauto kay Ma'am Elizabeth, sabi na po, watching from Lower Binugsakan, and happy birthday kay Dr. Alan Lucanias, ang pamayo po kan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory o ining BSL SNRL. Dok Alan, maray na pagkaudto po sa imo. And then salamat sa perming pagsimbag sa mga apod and concerns kan mga taga DCGP just in case nangangaipo po nindugo. Hanapon lang po niyo dyan si Dr. Alan Lucanias kung gusto po nindong mag-donate, yaon lang sinda dyan sa vicinity kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Ang sa kuyang kapartner sa Radio Technical, si Kuya Nems Flora, and then an OJT hali sa CSPC Nabua, our very own Casey Tanay. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta.